9 Ekim 1967. Bolivya'nın dağlık bölgelerinde küçük bir köy olan La Higuera'da sabah sessizliği hüküm sürüyordu. Yaralı, yorgun ve zincirlenmiş bir adam tozlu bir okul binasında kaderini bekliyordu. Suçu 1950'lerde Küba'da kıvılcımını yaktığı o büyük devrimin ateşini yeniden canlandırmaya çalışmaktı. Şimdi o ateş sönmek üzereydi. Cellatları yaklaşırken adam gözlerini kaldırdı, dudaklarından meydan okuyan bir ses yükseldi. Sé que viniste a matarme. Dispara, cobarde. Solo matarás a un hombre. Beni öldürmeye geldiğini biliyorum. Vur korkak. Sadece bir adamı öldüreceksin. Birkaç saniye sonra dağlarda yankılanan silah sesleri tarihin en ikonik devrimcilerinden birinin ölümünü haber verdi. O adamın adı Che Guevara'ydı. Devrimin yüzü, isyanın sembolü, bir çağın posteri. 14 Haziran 1928. Arjantin'in Santa Fe eyaletinde Rosario şehrinde bir çocuk dünyaya geldi. Ernesto Guevara de la Serna. Daha sonra dünya onu sadece Che olarak tanıyacaktı. Babası Ernesto Guevara Lynch, İspanyol ve İrlandalı köklere sahip maceraperest bir adamdı. Ticarette şansını denemiş, yat yapımından yerba mate plantasyonuna kadar birçok işe girişmişti. Her başarısızlığından sonra yeniden başlayan inatçı bir ruhtu. Annesi Celia de la Serna Ellosa toplumun kalıplarını reddeden özgür bir kadındı. Kendi ailesinin onayını hiçe sayarak Ernesto Lynch'le evlenmişti. Zekası, cesareti ve başkaldırışıyla oğlunun karakterinde derin izler bıraktı. Ernesto Junior, 5 kardeşin en büyüğüydü. Küçük yaşta ağır astım nöbetleriyle tanıştı. Ancak bu hastalık onu zayıflatmadı. Tam tersine dayanıklılığını ve iradesini güçlendirdi. Soluk alırken bile zorlanan bu çocuk, bir gün tüm dünyayı nefessiz bırakacak bir fikrin peşine düşecekti. Evlerinde kitaplar, tartışmalar ve fikirler hiç eksik olmazdı. Celia ve Ernesto Sınır, oğullarına özgür düşünmeyi ve adaletsizliğe karşı ses çıkarmayı öğrettiler. Ve o günlerde kimse bilmiyordu ki, bu meraklı çocuk bir gün dünyanın dört bir yanında adaleti savunacak ve devrim kelimesine yeni bir anlam kazandıracaktı. Ernesto Guevara'nın çocukluğu Rosario'nun sakin sokaklarında başladı. Ailesi zenginlik içinde yüzmüyordu. Ancak kültür, kitap ve düşüncenin değer gördüğü bir evde büyüdü. O yıllarda Guevara ailesi, şehrin Paris tarzı binalarını andıran bir apartmanda yaşıyordu. Ardından daha sade bir yaşamın olduğu Alta Gracia kasabasına taşındılar. Burada hayat kolay değildi. Hatta yerel bir odun satıcısının parasını peşin almadan Guevara ailesine mal bırakmayı reddettiği bile söylenirdi. Buna rağmen evin içinde bambaşka bir zenginlik vardı. Kitaplar. Binlerce kitaptan oluşan bir kütüphane, Ernesto'nun dünyaya bakışını şekillendiriyordu. Henüz genç yaşlarında Rudyard Kipling, Jules Verne ve John Keats gibi yazarları okuyor, Karl Marx ve Sigmund Freud gibi düşünürlerin fikirlerini anlamaya çalışıyordu. Kitaplar onun hayal gücünü büyütüyor, merakını ateşliyordu. Astımı zaman zaman nefes almasını güçleştirse de o bedenine yenik düşmedi. Yüzdü, rugby oynadı, hayatın karşısına dikildi. Azmi hastalığından daha güçlüydü ve akademik hayatında da aynı kararlılığı gösterdi. 1948'de Buenos Aires'e gitti ve yıllar süren zorlu çalışmaların ardından tıp doktoru olarak mezun oldu. Artık sadece bir düşünür değil, hastalara şifa dağıtacak bir hekimdi. Siyasi duruşu ise evden mirastı. Babası, İspanya İç Savaşı'nda cumhuriyetçileri destekleyen bir adamdı. Avrupa'da faşizmin karanlığı büyürken, Ernesto'nun ailesi, özgürlüğün, eşitliğin ve insan onurunun yanında duruyordu. Bir gece, Rosario'da Nazi taraftarlarının gizli bir toplantısını duyduklarında, genç Ernesto ve müttefikleri destekleyen arkadaşları otele baskın düzenledi. Toplantıyı dağıttılar, dışarıdaki araçların lastiklerini kestiler. O anlar Ernesto'nun adaletsizliğe karşı öfkesinin ilk kıvılcımlarıydı. Ancak onun adalet duygusunu besleyen yalnızca siyaset değildi, ülkesinin tarihi de aynı rolü oynadı. Arjantin bir zamanlar dünyanın en parlak ekonomilerinden biri olmuştu. Demiryolları kıtanın içlerine uzanıyor, Avrupa'dan milyonlarca göçmen yeni bir hayat kurmaya geliyordu.
19. yüzyıl sonunda 1 milyonu biraz geçen nüfus birkaç 10 yıl içinde 10 milyona ulaştı. Arjantin zenginleşti, büyüdü, parladı, sonra dünya değişti. 1929 borsa çöküşü, ardından gelen büyük buhran ülkeyi dizlerinin üzerine çökertti. O günlerin yarası bir daha tam kapanmadı. Arjantin o tarihten sonra defalarca ekonomik fırtınalara, enflasyon ve siyasi krizlere sürüklendi. Ve işte bu çalkantılı topraklarda yetişen genç Ernesto, adaletsizliğin sadece kitaplarda yazmadığını gördü. O, yoksulluğun, eşitsizliğin ve sömürünün ortasında büyüdü. Bu gerçekler ileride onu bir doktor değil, devrimin sesi yapacaktı. Değişimin bedelinin ağır olduğunu biliyordu. Ama susmanın daha ağır olduğunu daha iyi biliyordu. Ernesto Guevara gençliğinde yalnızca Arjantin'de değil, tüm Latin Amerika'da yoksulluğun ve eşitsizliğin nasıl kök saldığını görerek büyüdü. Bir ülke değil, bir kıta sefalet içindeydi. Bunun arkasında yalnızca ekonomik krizler değil, dış güçlerin etkisi de vardı. Amerika Birleşik Devletleri 1823'te ilan ettiği Monroe Doktrini ile bütün Amerika kıtasını kendi çıkar alanı ilan etmişti. 1898'deki İspanyol-Amerikan Savaşı'ndan sonra Güney ve Orta Amerika'daki pek çok ülkenin kaderi artık Washington'un ellerindeydi. ABD, kahve, şeker ve muz ticaretini kontrol eden dev şirketlerin çıkarlarını korumak için diktatör rejimleri destekliyor, halkın iradesine rağmen bu hükümetleri ayakta tutuyordu. İşte o dönem doğdu Muz Cumhuriyeti terimi. Yani zenginlikleri birkaç şirketin elinde olan ama halkı yoksullukla boğuşan ülkeler. Che'nin siyasi bilinci bu sahnelerin ortasında şekilleniyordu. Genç Ernesto'nun farkındalığı yalnızca kitaplardan değil, yollardan geldi. Seyahat tutkusu onu Arjantin'in her köşesine taşıdı. 1950'nin başlarında bisikletine kendi yaptığı küçük bir motor taktı ve binlerce kilometrelik bir yolculuğa çıktı. Kuzey Arjantin'in dağ köylerini, hastanelerini, yoksul bölgelerini gezdi. Cordoba yakınlarındaki bir cüzzam hastanesinde arkadaşı Alberto Granado ile hastalara yardım etti. Bu ilk yolculuğuna Arjantin akını adını verdi. Çünkü onun için yol bir kaçış değil, bir farkındalık biçimiydi. 2 yıl sonra bu merakı daha da büyüyecekti. 1952'nin başında Guevara ve Granado, La Poderosa, yani güçlü olan, adını verdikleri eski bir Norton motosikletle Latin Amerika'nın kalbine doğru yola çıktılar. Arjantin'den Şili'ye, oradan Peru, Kolombiya ve Venezuela'ya uzanan bu 9 aylık yolculuk, Che'nin hayatını kökten değiştiren bir dönüm noktası oldu. Güzergah boyunca gördükleri adalet anlayışını şekillendirdi. Bir yanda toprağına tutunmaya çalışan yoksul çiftçiler, sömürülen işçiler, yıkılmış kasabalar, diğer yanda Machu Picchu'nun görkemiyle hatırlanan bir zamanlar gururlu ve güçlü uygarlıkların kalıntıları. Geçmişin görkemiyle bugünün yoksulluğu arasındaki bu uçurum, Che'nin zihninde bir şeyleri kalıcı olarak değiştirdi. Yolculuğun sonunda Amerika Birleşik Devletleri'ne geçti. Miami, Florida. Burada gördüğü refah, Latin Amerika'daki yoksullukla taban tabana zıttı. Zengin vitrinler, dolu marketler, sistematik adaletsizliğin üzerini örten bir konfor. Che bu farkı unutmayacaktı. Arjantin'e döndüğünde tıp eğitimini tamamladı ama artık hayatını orada sürdürmeyi düşünmüyordu. Çünkü artık başka bir hastalığı tedavi etmek istiyordu. İnsanlığın içindeki adaletsizlik hastalığını. 1953'te Güney Amerika'nın batı kıyılarını dolaşarak Orta Amerika'ya geçti. Bir yıl sonra 1954'te Guatemala'daydı. Büyük buhrandan beri istikrarsız olan bu ülke yeni bir fırtınanın eşiğindeydi ve Che bu fırtınanın tam ortasına tarihe adım atacaktı. 1954, Guatemala, Latin Amerika'nın kalbinde sessiz bir devrim filizleniyordu. Yıllardır süren baskı, yoksulluk ve toprak eşitsizliği sonunda halkın sabrını taşırmıştı. 1931'de Jorge Ubico adlı askeri bir diktatör toprak sahiplerinin desteğiyle iktidara gelmişti. Guatemala o yıllarda birkaç zengin ailenin ve onların çıkarlarını koruyan Birleşik Meyve Şirketi'nin United Fruit Company kontrolü altındaydı. Kahve, muz ve şeker ihracatı ülkeyi beslemiyordu. Aksine halkın emeğiyle yabancı şirketler zenginleşiyordu.
1944'te halk sokaklara döküldü. Ubico devrildi ve kısa bir süreliğine de olsa Guatemala, Latin Amerika'daki en umut verici reform dönemine girdi. Bu, tarihe Guatemala devrimi olarak geçti. Yeni hükümetin başında Jacobo Arbenz Guzman vardı. Arbenz, toprak reformuyla ülkenin yüzyıllardır süren adaletsizliğine son vermek istiyordu. Toprakları birkaç elitin elinden alıp köylülere dağıtmayı planladı. Ancak bu reformlar Amerikan çıkarlarını tehdit etti. Çünkü United Fruit Company, Guatemala topraklarının büyük bölümünü kontrol ediyordu ve Washington bu şirketin yanında duracaktı. İşte tam bu dönemde Ernesto Guevara Guatemala'ya geldi. Burada gördükleri onun zihninde büyük bir dönüşüm yarattı. Guevara, Arbenz'in reformlarını destekliyor, devrimin halkı nasıl umutlandırdığını yakından izliyordu. Artık bir doktor değil, bir devrim öğrencisiydi. Guatemala şehrinde Marksist çevrelerle tanıştı. Savaş sonrası dünyada Soğuk Savaş'ın gölgesi büyürken komünist fikirler Latin Amerika'da yankılanmaya başlamıştı. Che bu tartışmaların merkezinde yer aldı. Burada ileride hayatını değiştirecek iki kadınla tanıştı. Helena Leiva de Holst, Sovyetler Birliği ve Çin'de bulunmuş deneyimli bir devrimciydi. Bir süre onunla yaşadı. Ardından Hilda Gadea Acosta ile tanıştı. Perulu bir ekonomist, militan bir komünist. İkili arasında kısa sürede bir bağ kuruldu. Bu ilişki Guevara'nın siyasi kimliğini daha da derinleştirdi ve Guatemala'da ona bir isim daha verildi: Che. Bu kelime Arjantin, Uruguay, Paraguay ve Bolivya'da yaygın bir hitap biçimiydi. Tıpkı İngilizce'de hey ya da man demek gibi. Ernesto bu ifadeyi öyle sık kullanıyordu ki arkadaşları onu Che diye çağırmaya başladı. O andan itibaren Ernesto Guevara tarihten silindi. Yerine Che Guevara doğdu. Guatemala günleri Che'yi yalnızca bir gözlemciden bir eylemciye dönüştürdü. Burada Fidel ve Raul Castro'nun sürgündeki dostlarıyla tanıştı. Küba'daki Batista rejimine karşı savaşan bu kardeşler, Marksizmi ideolojik pusulaları haline getirmişti. O dönemde hala barışçıl yollarla reform arıyorlardı ama Che onlarda kendisininkine benzeyen bir öfke ve umut karışımını gördü. Bu tanışma çok geçmeden bir devrimin fitilini ateşleyecekti. Küba, tropik bir ada ama aynı zamanda yüzyıllar boyunca emperyal güçlerin satranç tahtasıydı. 19. yüzyılın sonuna kadar İspanya'nın kolonisi olan ülke, bağımsızlık uğruna sayısız başarısız ayaklanma yaşamıştı. Sonunda 1898 İspanyol-Amerikan Savaşı sırasında ABD'nin müdahalesiyle İspanya'dan koparıldı. Ancak bu özgürlük yalnızca kağıt üzerindeydi. Washington adayı kendi arka bahçesi gibi görüyordu. Küba'da hükümetler değişiyor ama perde arkasında her zaman ABD'nin eli vardı. Amerikan yatırımları şeker kamışı tarlalarına, madenlere ve limanlara kök salmıştı. Havana'daki her seçim Washington'daki çıkarların gölgesinde yapılıyordu. 1930'larda sahneye Fulgencio Batista çıktı. Bir asker, bir diktatör ve ABD'nin en güvenilir adamlarından biri. Batista 1940'ların sonunda ABD'ye emekli olarak gitmişti. Ama 1952'de bir darbeyle geri dönüp iktidarı yeniden ele geçirdi. Bu olay, Fidel ve Raul Castro gibi genç idealistleri barışçıl değişimin imkansız olduğuna ikna etti. 26 Temmuz 1953'te Fidel, kardeşi ve yandaşları Santiago de Cuba'daki Moncada kışlasına saldırdı. Başarısız bir girişimdi. Ama o gün Küba devriminin ilk kıvılcımı atılmıştı. Fidel hapse atıldı, sonra Meksika'ya sürgüne gitti ve orada kaderini Che Guevara ile birleştirecekti. O sırada Che hala Guatemala'daydı. Ancak oradaki gelişmeler onu artık geri dönülmez bir şekilde radikalleştirdi. Guatemala devrimi umutla başlamıştı ama Amerika Birleşik Devletleri bu umudu kendi çıkarlarına tehdit olarak görüyordu. Alan Dulles, CIA'in yeni direktörü, aynı zamanda Guatemala'da büyük arazilere sahip olan United Fruit Company'nin hukuk danışmanıydı. Kardeşi, ABD Dışişleri Bakanı John Foster Dulles da şirketin hissedarıydı. Yani devlet politikasıyla özel çıkarlar birbirine geçmişti. Dulles kardeşler Washington'da bir plan hazırladı. Operasyon PBS Access. Guatemala'daki demokratik hükümeti devirmek için gizli bir CIA operasyonu. Plan 18 Haziran 1954'te başladı. ABD destekli güçler Arbenz hükümetini
komünist olmakla suçladı ve ülkeye saldırdı. Kısa sürede korku yayıldı. Guatemala ordusu, ABD deniz piyadelerinin doğrudan işgali ihtimalinden dehşete düşüp savaşmayı reddetti. 27 Haziran 1954'te Jacobo Arbenz istifa etti. Bir umut devrimi 10 günde yerle bir olmuştu. Yerine Carlos Castillo Armas adlı bir askeri diktatör getirildi. Che Guevara bu darbeyi bizzat yaşadı. ABD'nin Latin Amerika halklarının kaderini nasıl satranç taşları gibi oynadığını gözleriyle gördü. Bu onun ideolojik dönüşümünün son perdesiydi. Artık Che yalnızca sömürünün değil, emperyalizmin de doğrudan karşısındaydı. Guatemala onun inancını mühürledi. Bu deneyim onu Küba'ya ve tarihe kazanacak devrim ateşine götürecek yola soktu. 1954 yazı Guatemala. Arbenz hükümetinin çöküşü yalnızca bir ülkenin değil, bir ideolojinin de yıkılışıydı. ABD destekli darbe, reformcu liderleri devirdi ve sol görüşlü herkes için bir cadı avı başlattı. Che Guevara, savaşın ilk günlerinde Arbenz'i savunmak için bir milis birliğine katıldı. Ama CIA destekli güçler ilerledikçe hükümet dağıldı, umutlar karardı. Che, Arjantin Büyükelçiliğine sığındı. Bir süre burada diplomatik koruma altında saklandı ve sonunda yüzlerce devrimciyle birlikte Meksika'ya geçti. Artık Guatemala, emperyalizmin gerçek yüzünü ona göstermişti. Bir ülkenin halkı için reform yapmaya çalışması bile Washington'un çıkarlarına ters düşüyorsa bedeli darbeydi. Che'nin gözünde bu yalnızca siyaset değil, ahlaki bir çürümenin kanıtıydı. United Fruit Company yeniden topraklarına kavuştu. ABD'nin desteğiyle askeri rejim geri döndü. Che'nin öfkesi artık geri dönülmezdi. Yazılarında bu dönemi bir ülkenin yüreğine ekilen korkunun insanlığın en büyük trajedisi olarak tanımlayacaktı. Meksika'ya yerleştiğinde yanında Hilda Gadea vardı. Küçük bir hastanede doktor olarak çalıştı ama gecelerini yazmakla, okumakla ve tartışmakla geçirdi. Artık tıp onun için yalnızca bedenleri iyileştirmenin yolu değil, toplumları tedavi etmenin bir metaforuydu. 1955 yazında hayatını sonsuza dek değiştirecek insanla tanıştı. Fidel Castro. Haziran ayında ortak dostları tarafından tanıştırıldılar. İlk sohbetlerinden sonra Guevara, Castro'ya tek bir cümleyle bağlandı. "Eğer bana ihtiyaç duyarsan seninle ölmeye hazırım." Fidel ve kardeşi Raul, 1953'teki Moncada kışlası saldırısı sonrası hapis yatmış, sonra Meksika'ya sürgüne gelmişti. Küba'da halkın desteği azdı ama kararlılıkları sarsılmazdı. Planları, Batista diktatörlüğünü devirmek ve ABD'nin nüfuzundan kurtulmuş bir bağımsız Küba yaratmaktı. Che, kısa sürede grubun parçası oldu. Orman Savaşı'na, tıbbi desteğe ve stratejik planlamaya katkıda bulundu. Ve o yılın Eylül ayında Hilda ile evlendi. Bir ay sonra Hilda hamile kaldı. Şubat 1956'da kızları Hilda Beatriz Guevara dünyaya geldi. Ama Che'nin babalık sevinci kısa sürdü. Çünkü o artık bir baba değil, bir devrim askeriydi. Kasım 1956'da Guevara, Castro kardeşler ve 80 kadar gönüllü Granma adlı eski bir yatı silahlarla doldurup Küba'ya doğru yola çıktılar. Bu yolculuk tarihe geçecek bir felaketle başladı. Fırtınalı denize günlerce yol aldıktan sonra Las Coloradas kıyılarına vardıklarında pusuya düştüler. Saldırıda adamların 1/3 öldü ya da yakalandı. Ama Fidel, Raul ve Che hayatta kaldı. Dağlara sığındılar. Sierra Maestra. Orada birkaç hayatta kalanla birlikte yüzyılın en ünlü devrimlerinden birini yeniden inşa edeceklerdi. Kasım 1956. Küba devrimi henüz bir hayaldi ama o hayalin içinde Che Guevara artık yalnızca bir doktor değil, bir savaşçıydı. Granma yolculuğundan sağ kurtulduktan sonra Che, Sierra Maestra dağlarında Fidel ve Raul Castro ile birlikte bir üs kurdu. Ormanın nemli sisleri arasında devrim yeniden doğuyordu. İlk günlerde elinde tüfekten çok stetoskop vardı, ancak kısa sürede askeri liderliğe yükseldi. Che Guevara dağlarda yalnızca yaralıları tedavi etmedi. Bir orduyu disipline etti, organize etti, eğitti. May 26 hareketinin savaşçılarında profesyonel bir ruh yarattı. Onlar artık sıradan isyancılar değil, ideolojik bir gerilla ordusuydu.
Hükümet güçleri onları küçümsedi ama yanıldılar. Guevara'nın planlı baskınları, milimetrik sabotajları ve şaşırtıcı disiplini Batista rejimini yavaş yavaş çökertti. 1958'in başlarında savaşın rüzgarı yön değiştirdi. Batista hükümeti isyanı bastırmak için köyleri yakıyor, sivilleri öldürüyordu. Bu barbarlık halkın kalbini devrime çevirdi. Köylüler artık Batista için değil, Los Barbudos yani sakallılar için çalışıyordu. O kadar ki Amerika Birleşik Devletleri bile artık Batista'yı savunamaz hale geldi. 1958'de Washington rejime silah satışını durdurdu. Hatta bir süre Castro'nun hareketine sıcak mesajlar gönderdi, olası bir yeni düzenle iyi geçinme umuduyla. Ama artık hiçbir şey o kadar basit değildi. Batista'nın yaz aylarında seçimleri erteleme kararı rejimin çöküşünü hızlandırdı. Küba'nın dağlarında başlayan devrim artık şehrin sokaklarına iniyordu ve Che o tarihi anın merkezindeydi. Artık yalnızca bir ideolog değil, bir komutandı. Aralık 1958. Che'nin birliği Havana'ya giden yolu açmak için Santa Clara şehrine yöneldi. Bu, savaşın kaderini belirleyecek çarpışmaydı. Batista, Santa Clara'ya büyük bir mühimmat treni gönderdi. Ama Che, 300 gerillasıyla şehre yaklaşırken raylar üzerinde bir planı vardı. Gerillalar rayları söktü, teli kesti, tuzak kurdu. Tren raydan çıktı ve Batista subayları kısa süre sonra beyaz bayrak çekti. Bazı askerler gerillalara katıldı. Diğerleri Molotov kokteylleriyle trenden çıkarıldı. Che adamlarına emir verdi. Şehre ilerleyin, Santa Clara'yı alın ve aldılar. O günkü çatışma savaş değil bir teslimiyet töreni gibiydi. Binlerce Batista askeri sayıca çok daha az olan devrimcilere karşı silah bırakıyordu. 31 Aralık 1958 öğleden sonra Che Guevara telsizi eline aldı ve Havana'ya haber geçti. Santa Clara bizimdir. Bu mesaj yalnızca bir zafer raporu değildi. Küba devriminin kesin zaferinin işaretiydi. Bir gün sonra Batista uçağa binip Küba'yı terk edecekti. Ve Fidel Castro ile Che Guevara tarihin en güçlü imparatorluklarından birine karşı bir halk devrimini başarıyla tamamlamış olacaktı. 1959'un ilk günü, Küba'da yeni yıl eski düzenin çöküşüyle başladı. Santa Clara'nın düşüşü Batista rejimi için son darbeydi. Haber Havana'ya ulaştığında diktatör artık oyunun bittiğini anlamıştı. Gece yarısı bir yılbaşı balosunda yüzünde sahte bir tebessümle konuklarına döndü ve sessizce fısıldadı. Artık gitme zamanı geldi. Birkaç saat sonra sabaha karşı 1 Ocak 1959'da Batista ve yakın çevresi dolu uçaklara binerek Havana'dan kaçtı. Yanlarında aileleri, bakanları ve yüz milyonlarca dolar değerinde zimmete geçirilmiş parayla birlikte. Batista önce Dominik Cumhuriyeti'ne ardından İspanya'ya sığındı ve Küba halkı için bir kabus dönemi sona erdi. Aynı saatlerde dağlardan inen Che Guevara ve birliği başkente doğru ilerliyordu. Ve tarihin ironisi. Havana'ya ilk giren kişi Fidel Castro değil, Che Guevara oldu. 2 Ocak 1959 sabahı Che'nin askerleri şehre girdiğinde Küba devrimi artık yalnızca bir umut değil, bir zaferdi. Fidel bir hafta sonra Havana'ya geldiğinde şehirde milyonlarca insan sokaklardaydı. Devrim kazanılmıştı ama Che için kutlamalardan çok sessizlik zamanıydı. Zaferden hemen sonra Tarara bölgesindeki bir kıyı evine çekildi. Ağır astım krizleri geçiriyordu. Üstelik Santa Clara Savaşı'ndan önce elini kırmıştı. Bedeninin dinlenmeye, zihninin toparlanmaya ihtiyacı vardı. O sırada eşi Hilda Gadea Küba'ya geldi. Ancak onu bekleyen bir mutluluk değil, bir vedaydı. Che, açık bir şekilde başka bir kadınla, Aleida March Torres'la birlikte olduğunu ve boşanmak istediğini söyledi. Hilda acıyla ama anlayışla kabul etti. Aleida, Santa Clara doğumlu genç bir devrimciydi. Savaşın son günlerinde Che'nin birliğine katılmış ve o günden sonra onun hayatının ayrılmaz bir parçası olmuştu. 1959 yazında evlendiler ve 4 çocukları dünyaya geldi. Aleida, Camilo, Celia ve Ernesto. Che artık yalnızca bir gerilla lideri değil, yeni Küba'nın ideolojik kalbinde yer alan bir isimdi. Ama aynı zamanda zor bir adamdı.
Uzlaşmazdı, taviz vermezdi. İnandığı değerler onun için tartışılmazdı ve bu da onu hem hayranlık uyandıran hem de korkulan biri yapıyordu. Küba hükümeti içindeki en üst düzey isimleri bile eleştirmekten çekinmiyordu. Yine de Che kasvetli bir fanatik değildi. Keskin bir mizahı, soğuk bir zekası vardı. Bir keresinde 1960'ların başında Uruguay'da bir konferansta ABD'li bir diplomata dönüp şöyle demişti. Gracias al presidente Mendeadín, la cochinos por hacer aún más nuestra revolución. Başkan Kennedy'ye teşekkür edin. Domuzlar Körfezi işgali devrimimizi daha da güçlendirdi. Bu onun alaycı ama tutkulu kişiliğini özetliyordu. Che Guevara artık yalnızca bir devrimci değil, dünyanın sembolü olmuş bir adamdı. Mart 1960, Havana. Küba devriminin üzerinden henüz 14 ay geçmişti. Ama o gün tarihin en ünlü portrelerinden biri çekilecekti. 5 Mart 1960'da Havana limanında bir patlama yaşandı. Yüzlerce Kübalı işçi öldü. Fidel Castro kurbanların cenazesinde konuşma yaparken kalabalığın içinde bir figür sessizce duruyordu. Ernesto Che Guevara. O anı Alberto Diaz Gutierrez, yani Alberto Korda ölümsüzleştirdi. Che'nin bakışları uzaklara sabitlenmişti. Kaşları çatık, dudakları sıkılmış, yüzünde kararlılık ve sarsılmaz bir inanç. Korda o karede yalnızca bir adamı değil, bir ideali, bir mitin doğuşunu yakalamıştı. Fotoğraf yıllarca Korda'nın evinde kaldı. Ama 1960'ların sonunda Che'nin kitaplarından birinin kapağında yayımlandığında bir kıvılcım gibi dünyaya yayıldı. Posterler, tişörtler, bayraklar. Bir anti-kapitalist devrimcinin yüzü kapitalizmin en karlı ikonlarından biri haline geldi. Tarih, Che'ye ironinin en güçlü hediyesini vermişti. Zaferden sonra Che ikinci eşi Aleida March ile birlikte Havana yakınlarındaki Tarara bölgesine çekildi. Burada palmiyelerin ve deniz rüzgarının arasında hem balayı yaptı hem de astım nöbetlerinden iyileşti. Ama Che'nin zihni dinlenmiyordu. Kısa süre içinde Tarara'daki evinde yeni Küba'nın geleceğini tartışan küçük bir ekip topladı. Tarara grubu adını alan bu kadro, ülkenin sosyalist temellerini atan ilk planları oluşturdu. Bu toplantılarda çizilen çerçeve açıktı. Küba artık yalnızca emperyalizme karşı değil, kapitalist düzene karşı bir model olacaktı. Ekonomi, toplum, eğitim hepsi yeniden inşa edilecekti. Ve Che yalnızca fikir üretmedi. Aynı zamanda kalemini de silaha çevirdi. Tarara'da 1959'un sonunda Gerilla Savaşı adlı eserini yazdı. Bu kitap sadece bir strateji kılavuzu değildi. Dünya çapında devrim yapmak isteyenler için bir çağrıydı. Che şöyle yazmıştı. Bir halk kendi özgürlüğünü kazanmak istiyorsa ormanlar, dağlar ve şehirler onun siperidir. Kısa süre sonra Castro, Che'yi La Cabaña Kalesi hapishanesinin başına getirdi. Artık yalnızca bir düşünür değil, devrimin yargıcıydı. Bu görevinde Batista rejiminin üyelerini devrim mahkemelerinde yargıladı. 1959'un ilk 6 ayında Che yüzlerce infaz emrini imzaladı, birçoğu Batista'nın işkencecileri ve katilleriydi. Yine de bu dönemdeki tavizsiz tutumu onu bazıları için bir kahraman, bazıları içinse bir cellat yaptı. Ama Che için mesele basitti. Devrim adalet olmadan yaşayamaz. Ve o, adaletin sınırlarını kendi inancına göre çizmişti. 1950'lerin sonu, 1960'ların başı. Küba artık bir ada değil, bir laboratuvar haline gelmişti ve o laboratuvarın başındaki isim Ernesto Che Guevara'ydı. Batista'nın devrilmesinden sonra Fidel Castro'nun en güvendiği isimlerden biri olarak hükümete girdi. İlk görevi tarım reformunu yürütmekti. Küba'nın kaderini belirleyen bu yasalar, yüzyıllardır şeker endüstrisini elinde tutan toprak ağlarını hedef aldı. Che devasa malikaneleri 1000 dönüm sınırına indirdi ve toprağı köylülere yeniden dağıttı. Bu, Küba tarihinde yalnızca ekonomik değil, sosyal devrim anlamına geliyordu. Köylerde ilk kez insanlar kendilerine ait topraklarda çalışmaya başladılar. Ama bu, ABD için bir meydan okumaydı. Washington, o dönüştürücü kararın ardındaki adamın bir doktor değil, bir devrim mimarı olduğunu yeni fark ediyordu. 1959'un sonuna doğru
Che Sanayi Bakanı oldu. Sadece birkaç yıl içinde ülkenin ticaretini, üretimini ve sanayisini yöneten kişi haline geldi. Kısa süre sonra Finans Bakanlığı görevini de üstlendi ve Küba Ulusal Bankası Başkanı olarak atandı. Bu noktada Küba ekonomisi üzerinde neredeyse tam kontrol sahibiydi. Ama Che, kapitalist sembollerden nefret ederdi. Ulusal Banka tarafından basılan banknotlarda imzasını kullanmayı reddetti. Sadece tek bir kelime bastırdı. Che. Bu, sistemin temellerine atılmış sessiz bir darbeydi. 1960'ta Küba tarihinde bir başka radikal karar aldı. ABD'li şirketlerin elindeki 500.000 dönüm araziyi kamulaştırdı. Topraklar Kübalı çiftçilere dağıtıldı. Washington'daki Eisenhower yönetimi öfkeyle tepki verdi. Artık iki ülke arasında açık bir soğuk savaş başlıyordu. Che'nin adını tarihe kazıyan şey yalnızca savaş meydanları veya ekonomik kararlar değildi. O aynı zamanda eğitimin devrimcisiydi. Devrimden önce Küba'nın birçok bölgesinde okuryazarlık oranı %50'nin altındaydı. Che bunu ulusal bir utanç olarak gördü ve Sovyetler Birliği'nin 1920. yıllarda yürüttüğü kampanyalardan ilham aldı. 1961'de ülke genelinde büyük bir okuma yazma seferberliği başlattı. Okuryazar olan herkes köylere, dağ köylerine, en uzak yerleşimlere gönderildi. Görevleri açıktı. Bir kişiye okuma yazma öğret ve o da bir sonrakini öğretsin. Sonuç inanılmazdı. Bir yıl içinde 500.000'dan fazla Kübalı okuma yazma öğrendi. Bir ulus kendi kalemini eline almayı öğrenmişti. Che'nin vizyonu yalnızca alfabe öğretmek değildi. Yeni Küba'da bilgi, özgürlük kadar önemliydi. Yeni okullar, teknik enstitüler ve üniversiteler birbiri ardına kuruldu. Bugün bile Küba, dünyanın en eğitimli toplumlarından biridir. Harvard'ı, Oxford'u yoktur belki ama herkesin öğrenebildiği bir sistemi vardır. Üstelik eğitim, parayla değil, liyakatle ölçülür. Ve tıpkı devrimin ilk yıllarında olduğu gibi, Küba hala bilginin en yüksek ideal olduğuna inanır. Bu, Che Guevara'nın ardında bıraktığı en kalıcı zaferdir. 1960'ların başı, Küba devriminin ilk yıllarıydı ve Che Guevara artık yalnızca bir savaşçı değil, bir düşünür, bir yazar ve bir öğretmendi. Che, 1959 ile 1961 arasında Küba'nın geleceğini belirleyecek eğitim sisteminin temellerini attı. Bu yeni sistem, okuma yazma seferberliğinden öte bir bilinç devrimiydi. Çünkü Guevara için eğitim, yalnızca okuma yazma değil, uyanış demekti. Her gece yazıyor, gündüz devrim planlıyordu. Takıntılı bir şekilde tuttuğu günlükler, bugün hala onun zihninin nasıl çalıştığını gösteren en samimi kaynaklardır. Afrika'daki Kongo günlüğü, Bolivya'da tuttuğu notlar ve erken dönem The Motorcycle Diaries, hepsi bir adamın fikirle eylem arasında kurduğu köprünün tanıklarıdır. 1961'de yayımladığı Gerilla Savaşı kitabı, Che'nin yalnızca bir askeri komutan değil, aynı zamanda bir teorisyen olduğunu dünyaya gösterdi. Kısa ama keskin makaleler, Verde Olivo dergisinde yayımlanan savaş anıları ve Latin Amerika üzerine politik analizler, onun kaleminin ne kadar güçlü olduğunu kanıtlıyordu. Guevara sadece silahla değil, kelimelerle de savaşıyordu. Bir başka hayatta belki de büyük bir yazar, bir filozof olabilirdi. Ama o, kalemle tüfeği aynı elinde tutmayı seçti. Gerçek devrimci, büyük bir sevgi duygusuyla hareket eder demişti bir konuşmasında ve bu sevgi onun kaleminden tüfek sesine kadar her şeye yansımıştı. Fakat devrimin yankısı okyanusun öte yanına da ulaşmıştı. Washington'da endişe büyüyordu. ABD hükümeti, Fidel Castro ve Che Guevara'nın önderliğindeki Küba rejimini bir tehdit olarak görüyordu. Başkan Dwight Eisenhower yönetimi 1959'dan itibaren Küba'yı istikrarsızlaştırmak için gizli planlar başlattı. Bu planlar sonunda tarihin en başarısız operasyonlarından birine dönüştü. Domuzlar Körfezi çıkarması. 17 Nisan 1960 bir sabahı CIA tarafından eğitilen 1400 Kübalı sürgün Küba'nın güney kıyılarına çıkarma yaptı. Ama Fidel ve Che hazırdı. Guevara, kardeşi Raul Castro ile birlikte askeri savunmayı bizzat yönetti. Kısa sürede direnişi organize etti ve birkaç gün içinde işgal tamamen bastırıldı. CIA'nın planı
Küba hükümeti çökünce ABD deniz piyadelerinin Florida'dan müdahale etmesini öngörüyordu. Ama o müdahale hiç gelmedi. Che'nin birlikleri saldırganları kuşattı ve Amerikan destekli kuvvetler teslim oldu. Domuzlar Körfezi hezimeti yalnızca bir askeri yenilgi değildi. Aynı zamanda ABD için ideolojik bir felaketti. Küba artık yalnızca küçük bir ada değil, emperyalizme karşı bir sembol haline gelmişti. Ve ironik bir şekilde bu başarısız operasyon, Che'nin nefret ettiği o adamı 1954 Guatemala darbesinin mimarı Allen Dulles'ı CIA direktörlüğünden etmişti. Tarih bir kez daha kendi döngüsünü tamamlamıştı. Guatemala'da başlayan o mücadele artık Havana'nın kıyılarında zaferle yankılanıyordu. 1960'ların başı. Küba devrimi kazanılmıştı ama barış gelmemişti. Fidel Castro ve Che Guevara artık yalnızca bir adayı değil, dünyanın güç dengesini sarsan bir sistemi temsil ediyordu. ABD, Batista'nın çöküşünden sonra bir kez daha devreye girdi. Bu kez plan ordudan değil, yeraltı dünyasından gelecekti. Kumarhanelerini, otellerini ve milyarlarını kaybeden İtalyan-Amerikan mafyası, CIA'nin bilgisi dahilinde Castro kardeşlerini ve Che Guevara'yı öldürmek için plan yaptı. Ancak tıpkı önceki operasyonlar gibi bu girişimlerde başarısız oldu. Fakat 1962'de yaşanacaklar hepsini gölgede bırakacaktı. Ağustos ayında Che Guevara Sovyetler Birliği'ne gitti. Moskova'da Nikita Khrushchev ile görüştü ve Küba'ya nükleer füzeler yerleştirilmesine yeşil ışık yaktı. Ama Che bu hamleyi bir sır olarak tutmak istemedi. Dünyaya duyurulması gerektiğine inanıyordu. Sovyetler ise gizliliğe ısrar etti. Küba'ya döndüğünde Amerikan istihbaratı çoktan devreye girmişti. Kısa süre sonra dünya tarihinin en tehlikeli 12 gününü yaşayacaktı. Ekim 1962. Uydular Küba'da kurulan füze rampalarını tespit etti. ABD Başkanı John F. Kennedy adayı deniz ablukasına aldı. Sovyet gemileri yaklaşıyordu. Bir yanlış adım insanlığı nükleer bir felakete sürükleyebilirdi. Sonunda Moskova geri adım attı. Füzeler söküldü, gemiler geri döndü. Dünya kurtuldu ama Küba kaybetti. Che Guevara için bu geri çekilme bir ihanet gibiydi. O, Sovyetlerin kararlılığından umudunu kesmişti. Füzeler gitmişti ama sonuçlar kalıcıydı. ABD ambargosu neredeyse tamamen kapandı. 1963'te yürürlüğe giren Küba Varlık Kontrolü düzenlemeleri, iki ülke arasındaki tüm ekonomik bağları kopardı. Artık Küba yalnızca ideolojik değil, ekonomik bir kuşatma altındaydı. Ve bu bataklıkta ülkenin geleceği üzerine Che'nin liderliğinde hararetli tartışmalar başladı. O, yeni bir kavram ortaya attı. Ahlaki teşvik. Kar değil, görev duygusu. Çıkar değil, vicdan. Devrim insan ruhunu ödüllendirmelidir. Bu, Che'nin ekonomi anlayışının özüdür. Sanayi Bakanı olarak ülkenin ekonomik temelini bilimsel gelişim üzerine kurmak istiyordu. Küba'da yeni laboratuvarlar, araştırma merkezleri ve şeker üretimini optimize eden endüstriler kurdu. Kapitalist dünyada kar, bilimin itici gücüydü. Ama Che, komünist dünyada bilimin insanlık için çalışması gerektiğine inanıyordu. Ekonomik kalkınma yalnızca üretimi arttırmak değil, toplumu eşitliğe yaklaştırmak anlamına gelmeliydi. Onun vizyonu açıktı. Küba, dış ticarete değil, kendi üretimine dayanacaktı. Bilim yalnızca zenginliğin değil, bağımsızlığın da anahtarıydı. Ve Che Guevara, o bağımsızlığın temellerini atarken tarihe bir kez daha devrimci değil, vizyoner bir düşünür olarak geçti. 1964. Küba füze krizi sona ermişti ama Che Guevara için mücadele yeni başlıyordu. O artık yalnızca bir gerilla komutanı değil, Küba devriminin uluslararası sesi haline gelmişti. Che, kısa sürede Küba'yı temsil eden diplomatik bir figüre dönüştü. Amerikan Devletleri Örgütü toplantılarına katıldı. Birleşmiş Milletler'de ülkesinin sesi oldu. Artık Havana'dan çok New York, Moskova ve Kahire salonlarında konuşuyordu. O, devrimci bir liderden çok bir dünya fikir adamına dönüşüyordu. Sosyalist politikacılar, akademisyenler ve düşünürler onu dinlemek için sıraya giriyordu. Çünkü Che, Sovyet kampının kör sadakatine değil, bağımsız bir sosyalist vizyona inanıyordu. Leninizmi tekrar etmeyeceğiz diyordu. Biz Latin Amerika'nın yolunu bulacağız. 11 Aralık 1964. Che Guevara,
New York'taki Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kürsüye çıktı. Bu, onun en ünlü konuşmalarından biri olacaktı. Ses tonu sert ama sözcükleri berraktı. Dünyanın karşı karşıya olduğu adaletsizlikleri sıraladı. ABD'nin Latin Amerika üzerindeki emperyal etkisini, Orta Amerika'daki darbeleri ve Karayipler'deki yoksulluğu tek tek anlattı. Güney'in kaynaklarını sömürüp Kuzey'in refahını büyüten sistemin adı nedir? Bu bir ekonomi değil, bu modern köleliktir. Che sadece Amerika'yı değil, tüm dünyadaki baskı düzenlerini hedef aldı. Apartheid rejimini eleştirdi, Vietnam'da büyüyen savaşı kınadı ve Birleşmiş Milletler'e dönüp sordu. Bu kurumu neden sessizliğe mahkum ettiniz? Ama o gün yalnızca kelimeler değil, ölümde Che'yi izliyordu. New York'a vardığında anti-komünist bir Kübalı kadın 7 inçlik bir bıçakla ona saldırdı. Che yara almadan kurtuldu. Konuşma yaptığı sırada ise Queens'ten East River üzerinden BM binasına bir roket atıldı. Mermi binadan sadece 200 metre kısa düştü ve Hudson Nehri'ne gömüldü. BM'nin camları sarsıldı ama Che kürsüde durdu. Tek bir adım bile geri atmadı. Bu olay dünya medyasının manşetiydi. Che o anda sadece bir devrimci değil, ölümle alay eden bir sembol haline geldi. BM konuşmasından sonra dünya turuna çıktı. New York'tan önce Moskova'da Khrushchev'le görüşmüş, sonrasında Avrupa ve Afrika'ya geçmişti. Fransa'dan Mısır'a, Çin'den Mali'ye, Cezayir'den Çekoslovakya'ya. Her durakta devrimcilerle, sosyalistlerle ve halk hareketlerinin liderleriyle buluştu. Ama bu yolculuk onun zihninde yeni bir farkındalık yarattı. Afrika'dan geçerken tuttuğu not defterinde şunu yazdı. Birçok sosyalist devlet, ABD ya da İngiltere kadar emperyalisttir. Bu Che'nin kırılma noktasıydı. Artık sadece kapitalizmi değil, ikiyüzlü sosyalizmi de sorguluyordu. Onun gözünde devrim, ne Washington'da ne Moskova'da. Ancak vicdanında doğabilirdi. 1965. Dünya değişiyordu. Ama Che Guevara'nın inançları hala sert bir kaya gibiydi. Birçok devrimci artık Sovyetler Birliği'nin gölgesine sığınırken Che o gölgeden uzaklaşmaya başlıyordu. Seyahatlerinde tuttuğu notlar açık bir dönüşü işaret ediyordu. Nikita Khrushchev'e ve Sovyetler Birliği'ne duyduğu güven sarsılmıştı. 1961'deki Sino-Sovyet ayrılığı bu kırılmanın arka planını oluşturuyordu. Mao Zedong, Sovyet komünizmini yozlaşmakla suçlarken Che de benzer bir eleştiri getiriyordu. Sovyetler artık devrimci değil, bürokratik bir imparatorluk haline gelmişti. Onun gözünde Lenin'in ruhu ölmüş, Moskova artık devrimin değil, politik hesapların merkezi olmuştu. Bu yüzden Che iki temel fikirde netleşti. Birincisi, sert bir Stalinist eğilim taşıyordu. Stalin'in demir disiplinine Kremlin'deki ılımlılardan daha fazla saygı duyuyordu. İkincisi, her şeyden önce bir anti-emperyalistti ve bu onun için ideolojiden bile önemliydi. Mart 1965. Che, aylar süren dünya turunun sonunda Çekoslovakya'da son durağını yapıyordu. Sonra Havana'ya dönmek üzere Prag'dan havalandı. Ama kader rotasını bir kez daha değiştirdi. Uçak, İrlanda'nın batı kıyısındaki Shannon Havalimanı'na beklenmedik bir iniş yaptı. Che, atalarının topraklarındaydı. Soyadı Lynch olan atalarından biri, 18. yüzyılda Buenos Aires'e göç eden bir İrlandalıydı. Che uçaktan indi, Limerick'e gitti. İrlandalı muhabirlerle röportaj yaptı. Kısa bir süre için devrimden değil, köklerinden bahsetti. Ama o gün, bu gezinin yalnızca nostaljik bir ziyaret olmadığı açıktı. Küba'da durum değişiyordu. Castro yönetimi, Che'nin anti-Sovyet söylemlerinden rahatsızdı. Havana ile arasına soğuk bir mesafe girmişti. Resmi olarak hiçbir şey açıklanmadı. Ama Che'nin devrimdeki görevleri sessizce sonlandırıldı. Havana'ya döndüğünde yalnızca birkaç hafta kaldı. Sonra bir kez daha yola çıktı. Afrika'ya. Nisan 1965. Che Guevara, yanında küçük bir Kübalı savaşçı grubuyla Kongo'ya gizlice giriş yaptı. Kongo, yüzyıllarca süren sömürge yönetiminden yeni kurtulmuştu. Ama özgürlük kısa sürmüştü. Bağımsızlığın ardından ülke iç savaşa sürüklendi. ABD ve Batı, ordu lideri Joseph Mobutu'yu destekliyordu. Demokratik seçilmiş lider Patrice Lumumba, Batı'nın gölgesinde devrilmiş ve öldürülmüştü. Che, Lumumba'yı gerçek bir devrimci kahraman olarak görüyordu. Bu yüzden onun hayaletinin izinden gitmeye karar verdi.
Kongo'ya varır varmaz doğuda savaşan Laurent Désiré Kabila güçlerine katıldı. Ama kısa sürede fark etti ki bu savaş Lumumba'nın devrimi değil, karmaşa ve çıkar çatışmalarının içindeydi. Ormanda 7 ay geçirdi. Astımı nüksetti, dizanteriyle savaştı. Daha da kötüsü müttefiklerinin kararlılığı yoktu. Che günlüğüne yazdı. Kabilecilik, korku ve kişisel çıkar. Bu topraklar devrim için henüz olgun değil. Sonunda Kongo seferi felaketle sonuçlandı. Mobutu iktidarını sağlamlaştırırken Che sınırı geçip Tanzanya'ya, ardından Prag'a geçti. Kısa süreli sığınaklarında tek bir şey düşündü. Dünya devrimini yeniden nasıl ateşleyeceğini. Kongo'daki yenilgi onu durdurmadı. Yalnızca yönünü değiştirdi. Artık hedefi Afrika değil, Güney Amerika'nın kalbiydi. 1966, Che Guevara, Afrika ormanlarından çıkıp yeniden Güney Amerika'ya dönüyordu. Kongo yenilgisi onu yormuştu ama sönmemişti. Şimdi gözü Latin Amerika'nın kalbindeydi. Bolivya. Bolivya, kıtanın en sert çelişkilerinden birini taşıyordu. Nüfusun büyük çoğunluğu yerliydi. Ancak ülkenin serveti hala İspanyol kökenli elitlerin elindeydi. Dağ köylerinde çocuklar açlıkla büyürken gümüş ve kalay madenleri batıya zenginlik taşıyordu. Che bunu biliyordu. Ona göre devrim kıvılcımı burada yakılırsa tüm Latin Amerika yanabilirdi. 1952'de Bolivya'da halk devrimiyle başlayan umut, 1964'teki bir darbeyle paramparça olmuştu. Solcu başkan Victor Paz Estenssoro, ordunun desteğiyle devrilmiş, yerine abininin desteğini alan General René Barrientos geçmişti. Yeni hükümet Washington'a sadıktı. Ülke madenlerini yeniden Amerikan şirketlerine açıyordu. Che'nin gözünde bu, Latin Amerika'nın aynı hikayesinin bir başka tekrarıydı ve o, bu hikayeyi değiştirmeye kararlıydı. Bolivya'ya girmeden önce hazırlıklar titizlikle yapıldı. Che, yıllardır taşıdığı sakalını tıraş etti. Saçlarını griye boyadı, alnını açtı, bir iş adamı gibi giyindi. Yeni kimliğiyle Adolfo Mena González, Uruguaylı bir iş insanı olarak kayıtlara geçti. Pasaporttaki fotoğraf, dünyanın en tanınan devrimcisini tanınmaz hale getirmişti. Artık bir hayalet gibiydi. Ekim 1966. Che, La Paz'a sessizce indi. Kısa süre sonra başkentten ayrılıp Bolivya'nın güney dağlarına yöneldi. Yanında Doğu Alman ajan Tamara Bunke, kod adı Tanya ve küçük bir Kübalı savaşçı ekibi vardı. 1967'nin ilk aylarında Che'nin ordusu 30'dan fazla kişiden ibaretti. Yine de yılmadan hükümet binalarına küçük baskınlar düzenledi, askeri konvoylara pusu kurdu. Ama devrim için gerekli geniş çaplı isyan bir türlü başlamadı. Che günlüğüne yazdı. Bu topraklarda devrim için ateş var ama kıvılcımı tutuşturacak rüzgar eksik. O rüzgar hiçbir zaman gelmeyecekti. Yalnız yorgun ve çevresi daralan Che Guevara, Bolivya dağlarında tarihin en yalnız savaşını veriyordu. Ama o hala inanıyordu. Bir ülkeyi değil, bütün bir kıtayı özgürleştirmek için oradaydı. Ekim 1967. Bolivya dağları bir kez daha tarihin sessiz tanığıydı. Che Guevara'nın adı artık hem La Paz'da hem de Washington'da yankılanıyordu. Onun Küba'da başardığını tekrar etmesinden korkuyorlardı. Küçük bir isyanın koca bir rejimi devirme gücünden. Washington'daki CIA raporları endişe doluydu. Eğer Che, Bolivya'da başarıya ulaşırsa, devrim ateşi Arjantin'den Şili'ye, Peru'dan Brezilya'ya yayılabilirdi. Bu yüzden 1967 yazında CIA, Bolivya hükümetiyle işbirliğine başladı. Operasyonun gölgesinde karanlık bir figür vardı. Eski Nazi subayı Nikolaus Barbie, namı diğer Lyon kasabı. SS ve Gestapo geçmişini Bolivya'da gizlemişti ama artık CIA'nin gizli danışmanlarından biriydi. Tarih bir kez daha ironisini gösteriyordu. Antifaşist devrimci Che Guevara bir zamanların Nazi celladının avı haline gelmişti. 8 Ekim 1967. Bolivya ordusu ve CIA ajanları Che'nin Euro Kanyonu'ndaki kampını buldu. Şiddetli bir çatışma çıktı. Che yaralandı, tüfeği elinden düştü ve tarihin en tanınan yüzlerinden biri artık bir mahkumdu. Onu küçük bir köy okuluna götürdüler. La Higuera. Tahta sıraların arasında Che'nin son gecesi başladı. Raporlara göre sakindi. Askerlerle konuştu, sigara istedi ve ertesi sabahın ölümünü bekledi.
CIA, Che'nin canlı alınmasını, sorgulanmak üzere Panama'daki kanal bölgesine götürülmesini istedi. Ama Bolivya lideri Barrientos, onun yaşarsa devrimi büyüteceğinden korktu. Bu yüzden sessiz bir emir verdi. Onu öldürün ama ölmüş gibi göstersinler. 9 Ekim 1967 öğleden sonra Che Guevara sınıfa getirildi. Bir asker elindeki tüfeği titrek bir şekilde kaldırdı. Che son kez konuştu. "Beni öldürmeye geldiğini biliyorum. Vur, korkak. Sadece bir adamı öldüreceksin." Silah sesleri yankılandı. Che 10 kurşunla yere düştü. 39 yaşındaydı. Cesedi Valle Grande kasabasına götürüldü. Orada fotoğraflandı, yüzü ölü bir azizin huzuruna benzetildi. Otopsi sırasında elleri kesildi, parmak izi doğrulaması için Arjantin'e gönderilecekti. Vücudu gizli bir mezara gömüldü. Nerede olduğu 10 yıllar boyunca bilinmedi. 1997'de Valle Grande yakınlarında bir toplu mezar kazısında iskelet kalıntıları bulundu. DNA testleri kalıntıların Che'ye ait olduğunu doğruladı. Küba hükümeti kalıntıları ülkesine getirdi. 15 Ekim 1967. Fidel Castro ulusal radyoda konuştu. Che öldü ama fikirleri yaşıyor. 3 gün ulusal yas ilan edildi. 18 Ekim'de Havana'da 1 milyondan fazla kişi yas töreninde toplandı. Che'nin yüzü posterlerde, bayraklarda ve insanların kalplerinde yeniden doğmuştu. Bugün Santa Clara'da, Che'nin 1958'de zafere ulaştığı şehirde 22 fitlik bronz bir heykel göğe uzanıyor. Altında devrimcinin kalıntıları yatıyor. Onun Bolivya'daki son günlüğü 30.000 kelimelik bir vasiyet gibidir. Orada şöyle yazar: "Devrim bir kişinin değil, halkın kalbinde ölümsüzdür." Ve belki de gerçekten öyle oldu. Çünkü 9 Ekim 1967'de Che Guevara öldü ama bir fikir olarak yaşamaya başladı. Ernesto Che Guevara öldüğünde takvimler 1967'yi gösteriyordu. Ama onun adı o günden sonra da Latin Amerika'nın kalbinde yankılanmaya devam etti. Che'nin politikalarına katılmak ya da karşı çıkmak fark etmez. Gerçek şu ki, ölümünden sonra Latin Amerika'daki tablo daha da karardı. Kıtanın dört bir yanında Washington'un desteğiyle yükselen askeri rejimler yıllarca insan haklarını hiçe saydı, binlerce masumun yaşamını söndürdü. 1970'ler. ABD Başkanı Richard Nixon ve Dışişleri Danışmanı Henry Kissinger, Şili'de sosyalist lider Salvador Allende'nin yükselişini bir tehdit olarak gördü. 1973'te Şili ordusunun darbeyle Allende'yi devirmesine destek verdiler. Yerine gelen General Augusto Pinochet 17 yıl sürecek bir korku döneminin kapısını araladı. Binlerce insan kayboldu, işkence gördü, infaz edildi. Ülke görünürde komünizm tehlikesine karşı korunmuştu ama gerçekte bir halkın iradesi susturulmuştu. Aynı senaryo Arjantin, Brezilya, Uruguay, Paraguay ve Nikaragua'da tekrarlandı. Birbiri ardına gelen darbeler, CIA destekli operasyonlar ve milyonlarca Latin Amerikalının yaşamına kazınan karanlık bir dönem. 1980'ler. Ronald Reagan döneminde Amerika Birleşik Devletleri yönetimi bir kez daha Latin Amerika'da sahneye çıktı. Bu kez kendi desteklediği diktatörleri devirmek için. Washington, Soğuk Savaş satrancının kurallarını belirlemişti ama Latin Amerika halkı bu oyunun bedelini kanla ödedi. Soğuk Savaş bittiğinde kıta derin yaralarla kaldı. Ekonomik eşitsizlik, yozlaşmış siyaset ve kırılgan demokrasiler, Che'nin doğduğu Arjantin dahi bu çalkantılardan kaçamadı ve bir şekilde Che'nin hayal ettiği özgür Latin Amerika hala gerçekleşmeyi bekliyordu. Bugün Ernesto Che Guevara hala 20. yüzyılın en tartışmalı figürlerinden biri. Kimi onu devrimin kahramanı olarak görür, kimi ise romantize edilmiş bir ideolog olarak. Ama inkar edilemez bir gerçek vardır. Che, tanık olduğu haksızlıklardan kaçmadı. Onlarla savaşmayı seçti. Gençliğinde Latin Amerika'nın yoksul köylerinde gördüğü sefalet, onu dönüştüren ilk kıvılcımdı. Che Guevara sizce kimdi? ABD'nin Latin Amerika'daki emperyalizmine karşı çıkan haklı bir idealist devrimci mi, yoksa Castro rejiminin gölgesinde itibarını kirleten bir figür mü? Yorumlarınızı aşağıda bizimle paylaşın. Çünkü tarih sadece geçmişte yaşanmaz, onu bugün nasıl hatırladığımızla da yeniden yazılır ve her zamanki gibi izlediğiniz için çok teşekkürler. Tarihin karanlık sayfalarında bir sonraki yolculukta görüşmek üzere.
Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu kanal, geçmişin gölgelerinde saklı gerçekleri sizinle buluşturmak için burada. Gece gelen tarih.